שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד. And how beautiful is it to be sitting together, to shevet gam yachad, to sit together, to pray together, to enjoy about a half an hour or so of time at the end of a beautiful warm day before the night arrives. Thank you, Tammy, for being with us this evening, and everyone who is joining us online. Jackie and Hannah and Sylvie and TJ and Karen and Tamara and everyone else that's joining us. We're going to start together in the English on page 2. We are called unto life, destiny uncertain, yet we offer thanks for what we know, for health and healing, for labour and repose, for renewal of beauty in earth and sky, for that blend of human holy which inspires compassion, and for hope, eternal promising light, for life, for health, for hope, for beautiful, bountiful blessing, all praise to the source of being. Baruch atah Adonai, Mikol nefesh kol chai. And we continue with the Baruch Hu on page 4, and please do rise if you're able. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Please join me in the Hebrew. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher b'divaro ma'ariv arabim, v'chokhma poteach she'arim, ובתבונה משנה עיתים, ומחליף את הזמנים, ומסדר את הכוכבים, במשמרתכם ברקיע כרצונו. בורא יום בלילה, גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור, ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים. תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. Blessed are you, Eternal One, who brings on the evening. As we turn to page 8 for Ahavat Olam, and we recognize and acknowledge God's love of the people of Israel. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת, תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם
תורתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורתם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. And on the top of page 15, we can say together, sing the song of men and women, joined in understanding and respect, the song of God's miracles, an earth protected and cherished, a gift for our children and the generations to come, the song of a land once ravished by war, now quiet and content, her soldiers home to leave no more, the song of a world redeemed, the song of peace. On page 16, we join together in the Mechamocha. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורתי להוסיף אלה, נורתי להוסיף אלה, מלכותך ראו בניך, בוקי הים לפני משה ומרים, זה אלינו ואמרו, אדוני אלוהינו לעולם ועד. ים ba bi bidi bam, yam ba bim bam, yam ba bi bidi bam, yam ba bim bam, yay da da, yam ba bim bam, ay da da, yam ba bim bam. ונאמר כפר אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We turn forward to page 18 and 19 and we'll join together in the Hashkivenu, our evening prayer, which is asked for us to lie down in peace and to rise up tomorrow renewed and refreshed for what tomorrow brings. There's a melody that I'd like to share that I think is going to be new for many. It takes the words
from the beginning of the Hashkivenu in the Hebrew, and has an English line in it from the top of page 19. And there's a collection of musical pieces that have been written using the left side page of our Siddur, and this is one of those pieces written by Noah Aronson and cantor Jody Sufrin. So it has the line, "Let there be love and understanding among us," but we'll start with the line with Hashkivenu, and I invite you to join in with that when it's familiar to you. Hashkivenu Adonai Eloheinu, Hashkivenu Leshalom, Hashkivenu Adonai Eloheinu, Hashkivenu leshalom. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Hashkivenu Adonai Eloheinu, Hashkivenu leshalom. And the two parts go really beautifully, the Hebrew and the English, one over the other. Unfortunately on Zoom we cannot do that, but I will go back to the English, and I invite you, if you had the Hebrew, to sing that along, and hopefully soon one day we can sing this together in person as well. Hashkivenu Adonai Eloheinu, Hashkivenu leshalom, let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Baruch atah Adonai, shomer amo Yisrael la'ad. Blessed are you, Eternal One, Guardian of Israel. And how apt those words are for us in our daily Daven group. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Let's turn to page 20 for the Hatzi Kaddish. Yitkadal ve'yitkadash Shemei Rabbah, Amen. Me'alma divrach yorotei, ve'yamlich malchutei, b'chayachonu v'yamechonu, b'chayedechol Beit Yisrael, ba'akala, u'vizman kariv, ve'imru, Amen. Yehi Shemei Rabbah mevorach, ve'alam olam me'almaya yitbarach, yitbarach v'yishtabach v'yitpah v'yitramam, v'naseh v'yitada v'yitaneh v'yitanal, Shemei d'Kodesha brichu, Le'elam min kol birchata v'shirata, tushmechata v'nechemata, tamir an be'alma ve'imru,
Amen. We're now going to turn to page 74 for the Amidah, and we will say the first few paragraphs together as is our custom, and then we will continue in silence the prayers of our hearts, or the prayers that we find on the pages, right through to page 100, where we will come back together again. So to start with page 74. Adonai שפתי תפתח ופי תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לפני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומשיח ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, משיב ארוך מוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל, מחכה חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה המתים, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, Amen. May one who makes peace in the high heavens make peace for us, all Israel, and all who inhabit the earth. And we say together, Amen. Now we're going to move over to the Aleinu on page 586. And we're going to, when we get to V'ne'emar, before we do V'ne'emar, we're going to say the one prayer which I really like on page 591. So Tammy's going to be singing the Aleinu with us all, and then there'll be a little English bit in page 591, and then there'll be V'ne'emar. So I would like to do that. Thank you. I appreciate you all being on my journey with me. Page 591. 586 to start. Oh, page 586, sorry. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומשל יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגופי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. Top of page 591. May we gain wisdom in our lives, overflowing like a river with understanding. Loved each of us for the peace we bring to others. May our deeds exceed our speech, and may we never lift up our hand, but to conquer fear and doubt and despair. Rise up like the sun, O God, over all humanity. Cause light to go forth over all the lands between the seas, and light up the universe with the joy of wholeness, of freedom, and of peace. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Now we're going to turn to Kaddish Yatom on page 598. Our thoughts turn to those who have departed this earth, our own loved ones, those whom our friends and neighbours have lost, the martyrs of our people whose graves are unmarked, and those of every race and nation whose lives have been a blessing to humanity. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. And today we acknowledge the Shiva of Ross Philip Cohen, Helga Duband, and Minnie Kahan. We also note the Shoshim of Tatiana Boyarsky, Peter Sentner, Pam Dara, Michael Egger, Formanu Formanatu, Elizabeth Just, and John Schiller. And we also acknowledge the families who are observing the art site today. So we acknowledge Philip, Bando, and Evelyn Sharp,
whose mother and sister Ellen Bando has her yahrzeit today, as well as Mr. Bob Milstein, whose mother Dina Milstein has her yahrzeit today. And so, as is our custom, we will recite the Mourner's Kaddish together, page 598. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah, Amen. Ba'alma divrei pirutei, v'yamlich malchutei, v'chayachon v'meyachon, v'chayei dechol Beit Yisrael, v'agala v'zman kariv v'imru, Amen. Yehei Shema Rabbah mevarach l'olam u'olmei almaya, Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ah v'yitromam v'yitnaseh, v'yitada v'yitalei v'yitalal Shmei Gdusha, Brithu, Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechemata, da'amarim ba'alma v'imru, Amen. Yehei Shlama Rabbah min Shmaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael, v'imru. Amen. Oseh shalom b'mrama, v'yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'imru. Amen. Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, and to which we say, Amen. So, some things I wanted to share today. The great excitement that we will be holding services on Friday night and Saturday morning, again in person. And you should have received an email today which explains exactly how you need to go online and register. And every Monday you'll need to go online and register for that coming weekend. I know that some of you love to be at shul, but you can't just register yourself for the first week and think it's going to be on there every single week. Everyone gets a chance. We do have a cap of the number of people that we can have each week, and we do need to keep to that cap. So we had our first bar mitzvah back in shul on Saturday morning. Some of you may have watched. It was a beautiful, beautiful way to celebrate a bar mitzvah. Some in the end indoors and some outdoors, which had its challenges, but it was actually a truly beautiful occasion. And so we could only do that with the bar mitzvah family on last Saturday because of numbers being capped at 50. But from now on, it's open and available for everyone. So we're looking forward to seeing you in person. Do register first. You do have to have been doubly vaccinated if you're eligible. And do be patient when you're arriving, because there are sort of 3 stations you have to go through to get in, but we'll be there to help you. So I'm very much looking forward to being together again this coming weekend. Tammy. And on Friday we'll have a Sprout service led by Netzer, but open to all, and the registration's on the same platform. So please do join us on Friday night as well as Saturday morning. Thank you. Anything else that we should announce? Not that I can think of. Good. Excellent. More details coming in our email later in the week, as always. We'll end with Salam, a song for peace. Od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu ve'al kulam. Salam. Shalom aleinu ve'al kulam.
everyone. Thank you, Tammy. That was beautiful. Erev Tov, everyone.